tere tulemast minu kööki, hea köögisõber. Mina olen Arvo Kassin. Hakkan täna valmistama maitsvat ja huvitavat toitu. Hea köögisõber, täna tahan ma teha peedisuppi. Näete, mul on siin kuskil peaaegu vist kilone see peet, ma ei ole teda kaalunud. Keskmine peet. Ja selle peedi ma kõige enne lõikan, koorin ära ja siis lõikan ta viiludeks ja siis viiludest ma lõikan välja veel ribad noaga. Ja siis ma panen ta potti ma kallan peale puljongid, mul on keedetud lihapuljong ja võtan üks, nii et vaevalt on kaetud need peedid selle puljongiga, siis ma panen sinna juurde suhkru, üks tugev lusikatäis suhkrut ja soola. Ja siis sool tuleb nagunii supi sisse vaja, siis siin on natuke rohkem. Ja siis ma hautan selle peedi pehmeks. Hakkan poole hautamise ajal, siis lisan talle tomatipastat. Ja siis ta tekib selline hapukas keskkond, happeline keskkond. Puljongi ma panen muidugi keema ja siis selle ajal sees ma pruunistan või õigemini hautan ära sibula, porgandi ja natuke ka paprikat või sees. Ja kui need on poolpehmed juba, siis ma panen siia puljongi sisse. Ma neid tuletan meelde, et neid ma ei pruunista, vaid lihtsalt hautan ja siis ma panen ta siia kuuma puljongi sisse. Ja kui puljong see on juba pehme, siis ma panen üks supilusikatäis jahu sinna juurde, siis ma panen selle hapukoore. Ja kui see kõik on keeb mõned minutid, siis ma lisan sinna õunaäädikat. Siia võib panna ka siis sidruni pigistada siia puljongi sisse, aga antud juhul panen õunaäädikat natukene, et oleks see keskkond, see puljong nõks happeline. Ja siis ma võtan selle hautatud pehme peedi ribad, mis on hautatud ja siis ma kallan selle kõik siia puljongi sisse ehk valmis supi sisse. Ja siis ma maitsestan teda muidugi. Panen hapukoore sinna kallan sisse. Ja maitsestan muidugi, kontrollin, kas on vaja suhkrut juurde või soola juurde vaja või happesust. Ja siis ongi supp valmis. Serveerin siis suppi. Serveerimisel kasutan seda peterseli lehti, maitserohelist panen juurde ja kõvaks keedetud muna viilud. Iga taldriku peale 2-3 viilu. Nii, kõigepealt ma nüüd lõikan selle peedi pooleks, ta nii suur. Et siis on teda parem võib-olla koorida ja siin koorimise ma koorin ta siia need lähevad kõik kanadele, need koored. Muidugi naised võivad kätte panna kindad, aga mina ei hävene, ma jõuan nad pärast ära pesta ka. Koorin selle peedi ära ja siis ma üritan tast lõigata õhukesed viilud. Ja viiludest siis omakorda ribad. Nii. Üks peet on olemas juba pool, teise poole ka. Siin ei olegi tähtis see, kui palju seda peeti, nüüd natuke rohkem, natuke vähem, nii kuidas kodus teil on. Nii, see peet on ka olemas. Teda võib muidugi isegi kaaluda, et palju teil on. Ja siis läheb siin porgand läheb ka puhastamisele.
nii puhastada meil kuskil ei pääse. Olgu, et ma tegin vahepeal peeti, aga nüüd tegelen, näete, kergelt porgandiga. Ma saan selle poti siit eest ära. Nii. Otsa lõikan ka ära. Ja kõik igasust need täpikesed ja need ma saan siit ka eemaldada. Nüüd ma hakkan seda peeti siis peenestama. On ta siis võib ka lõigata niimoodi, kuidas mugavam on. Sellised ribad. Ja siis need ribad omakorda. Nii kuidas teil mugav on. Ja meeldib supides pärast neid näha, need veediribad. Näete. Nüüd on sellised ribad. Me peame selle suppi kuskil tund-poolteist peab valmis olema. Siis on vere platsis ja. Aga noh, mul on juba puljok keedetud, mul on liha. Eile ma keetsin liha ära, võtsin liha välja ja liha jahutasin ära. Siia võib julgelt panna peale soola. Võib ka pärast panna juurde, suhkru paneme kõik siia peale. Ja panen natuke puljongit ja tulele. Ja siis hakkab. Peet meil nüüd ilusti siin podiseb. Siia ma panen nüüd juurde tomatipastat. Et oleks kergelt happeline. Et rohkem peet ei eraldaks seda punast vett, seda vedelikku, näete, see punast on küll. Sellest aitab ju selle happelise keskkonna. Me siis fikseerime selle tomatipastaga, et ta rohkem ei eralduks seda. Ja nüüd hautame ta pehmeks. Võib natuke kaane all panna, tuli väikseks. Nii, ja nüüd ma hakkan siin siis kuutama seda puljongka meil siin soe. Pärast me paneme vett juurde, kui vaja. Nüüd tuleb panni peale panna siis. Pann on tulel, siin paneme või sisse. Ja võib natukene õli panna. Teatavasti või ja õli annavad hea vahekorra. Kuidas meil siin ilusti podiseb, las ta podiseb. Nii, ja nüüd see on siin parasjagu juba sulanud ja siia läheb nüüd peale see sibul. Siin ma peenestasin ära sibula, porgandi, paprika ja varsselleri. Ja siit me alustame nagu ikka. Sibul tahab endal maitset anda sellele õlile. Ja siis me lisame natukese ajast, lisame talle porgandi. Ja siis varsselleri tegelikult võib ka nüüd juba anna. Me kergelt ainult nii-öelda laasjaks muutub, nüüd juba palju ei kuumuta. Õigemini ei pruunista. Näete, siin ta on juba andnud midagi üht-teist juba. Ja see võib panna juba porgandiga juurde.
ja ainult kergelt kuumutame. Ja siis me paneme sinne puljongi sisse keema. Ja seal keedame nad, sautame lõplikult siis ette. Siin tuleb ilusti keed. Ja veel maitsta muidugi iganes see keed, aga ma lõhutan kõike pehme veel. Ja, maitseb ilusti. Need maitsed nüüd kõik ühinevad. Nii, ja nüüd ma võtan selle, palju ei olegi vaja, siis ma võtan selle nüüd selle puljongi, panen siia ja puljong läheb ka soojaks ja see läheb kõik puljongi sisse. Siia tuleb nüüd siis supp. Siia potti. Ja kui see nüüd on peaaegu pehme kõik, siia paneme lõpuks ka ühe loorbeerlehe, pipart natukene sisse ja see nüüd paneme keema ilusti. Siis ma panen nüüd selle külmvesi siin on ja lahendan seda jahu külma veeses. No siin on üks lusikatäis nüüd. Sellest peaks piisama küll, see on desert, aga ja selle ma segan nüüd külma veega ära. Ja pärast kannan siia sisse. Ta teeb seda suppi natuke tummisemaks. Nii, ongi olemas. Ja siia me kallan siia, vett on kindlasti vähe. Ma tahan ikka, et suppi oleks kuskil 3 verrand potti. Aga ma praegust ei oska talle kallata juurde, kuna peedid on siia panemata, selle kõik ma panen ju siia sisse. Ja siis ma kallan selle jahu sinna, vedeldatud jahu. Nüüd supp ilusti keeb, ta on natuke isegi paksu võitu, ma kallan talle juurde keeva vett. Sest see kogus on meil ikkagi väike. No nüüd ma arvan, et võib-olla on isegi hea. Ja kui see supipõhi hakkab varsti juba valmis saama, see võib panna juba 1-2 loorbeerlehe võib panna siia. Võib mõne pipratera panna, maitstada. Paneme talle 2 pipralehte ka, loorbeerlehte ja terapipart ka võiks panna. Veitsin pipra ka. Muidugi võib panna igasuguseid muid
maitseainete komplekti. Minul on olemas selline omapärane komplekt. Ma ei tohi reklaami teha, aga see on juba supp, on juba, siin on hea juba supp. Aga pärast me lisame selle jahuu ja siis ta teeb selle vedeliku teeb siis tummisemaks natukene. Koguse me peame ikka selle poti täis enam-vähem kätte saama. No, mage on. Suule tahab saada. Munad panin ka keema. Kuskil poole tunniga peab mu supp valmis olema. Pere siis tuleb, nad on linnast praegust. Hoppis midagi muud. Nüüd kui peet on juba pehme, siis ma arvan, siin on ka sibulad ja kõik need peaks ka pehmed olema. Jaa, oma pehmed. Siin on lihatükid, mis ma vilja keetsin puljongi kontidest. Need lihatükid on siis ees ära puhastatud juba. Nii supp ilma lihata ei ole. Selle jahu võib ka siia ära panna. Siis ta hakkab siin kergelt nagu paisuma ja paksenema. No, läks kohe asi teisemaks. Kohe läks tummisemaks asi. Ja supimood juba hakkab tulema. Las ta kodis. Nüüd ma panen siia supi sisse selle hapukoore. Hapukoor teeb selle supi nüüd happeliseks kergelt. Peet ei lähe siis enam, ei kaota oma värvi. Ja kui väheks jääb, siis panen veinihärikat juurde. Siin siis minu peedisupp.